ГурхӀулев Аллагьасул калам Къуръан. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугонаниги жинца Къуръанги цӀалун, элъул хӀалалабги хӀалал гьабун, хӀарамабги хӀарам гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьас гьев чи лъугьинавизе вуго алжаналде жанив, гьединго жиндир рукъалъул агьлуялъул 10 жужахӀ тӀадав чиги эс шафагӀаталъ восизе вугил абун. Гьединго жинда жаниб Къуръаналъул цо дагьабниги бутӀа гьечӀев чи, цӀалун батаниги, гӀамал гьабун батаниги, ракӀалдаса лъазабун батананиги, чӀунтараб басрияб рехун тараб минаялде релълъарав чи вугин абун. Халид асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, цо къоялъ кодобе Къуръанги босун, каранда Къуръанги къан гӀодун абулеб буго, Аллагьасул нухда гъазаватазда ккеялъ Къуръан дудаса ниж машгъул гьарун ругинхайин абун, гӀодулев вуго Халид асхӀаб, жакъа нилъер гӀумру ине буге кодор телефоналги ккун. Аллагьасул калам кида кодоб босарабцинги кӀочон тун. Къуръан буго Аллагьасул тӀоритӀел, жиндие бокьарав чи Аллагьас тӀувитӀулеб. Къуръан буго Аллагьасул дару, жиндие бокьарав чи Аллагьас сах гьавулеб. Къуръан буго Аллагьасул гурхӀел, жиндие бокьарав чиясда Аллагь гурхӀулеб. Къуръан буго Аллагьасул нур, жиндие бокьарав лагъасе Аллагьас дуниялалдаги ахираталдаги нур базабулеб. Къуръан буго кинабниги гӀамалалъул хазина, кинабниги хӀакъикъаталъул ралъад, киналниги жавгьаразул гӀор, киналгӀаги унтабазе дару. Цинги Жабраил гӀалайгьиссалам вуго малаикзабазул вищун вацӀцӀадав тӀадегӀанав кӀудияв малаик. МухӀаммад авараг вуго Адамил лъимадул вищун къиматав Аллагьасе тӀадегӀанав кӀудияв инсан. Къуръан буго Аллагьасул шарагӀиязул кутубазул бищун кӀудияб тӀадегӀанаб тӀехь. Рамазан моцӀ буго рищунго моцӀазул бищун хирияб моцӀ буго Рамазан моцӀ. Гьев тӀадегӀанав кӀудияв вацӀцӀадав Жибрилас, гьев хирияв МухӀаммад аварагасухъе, гьеб бацӀцӀадаб кӀудияб Аллагьасул калам, гьеб хирияб Рамазан моцӀалда жаниб аят-аят ккун рещтӀун дарс лъуна ТӀадегӀанав Аллагьасул амруялдалъун. Жакъа нилъер гӀумруялда, жив-живасул гӀумруялда нилъеца борцизе кколагури Аллагьасул калам, ва мадугьаласде рещтӀараб гурогури, цогидагизде рещтӀараб дие касается бугеб жо гурогурин абун гурогури. Аллагьасул калам буго жив-живасде нилъеде рещтӀараб, гӀазабалдалъун хӀинкъиги кьун, рахӀматалдалъун рохелги бицун. Цинги гьитӀин-микъина жо гурогури Аллагьасул калам. Гьеб Аллагьасул каламалъ кӀодо гьабураб кӀодоги гьабун, гьеб Аллагьасул каламалъ цебе ккураб цебеги ккун, цинги жиб-жиб калимаги нур бугеб, жиб-жиб хӀарпги Къуръаналъул хӀасанат лъикӀлъи бугеб, чӀвараб берги кири даража бугеб. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъееги нилъер наслуги киналго Аллагьас Къуръаналъул агьлулъун гьареги, я Аллагь. Амин.